awˬ hpaꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha yawˇ caˇ tuˬ ve awˬ suhˍ heuˆ gaˇ ve, chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a laˇ sheˍ taˍ tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh geh hk'e hk'a g'a daꞈ ve geh awˬ ha hpu caˉ gaˇ te sheˍ htaꞈ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ geh jaˇ ve awˬ suhˍ teˇ ve htaꞈ tsuhˇ hk'aw tsuhˇ kehˬ leh k'oˆ taˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, ga na chaw teˇ le hk'aw a teˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu G'uiˬsha caˉ leh gaˇ te laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu lawˇ kiˍ yaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha uˉ taˇ ve le, awˬ chehˇ laˇ. Yawˇ hui G'uiˬsha uˉ taˇ ve awˬ chehˇ a shu caˇ ve, eˇ haiˬ caˇ ve yoˬ. Eˇ shaˍ laꞈ caˇ ve, yawˇ hui bon te shiˉ te ve caˉ daꞈ leh, yawˇ hui uˉ taˇ ceh cawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha ve eˇ haiˬ caˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi kaꞈ caˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Yawˇ hk'e le caˇ tuˬ lawˬ taˍ leh uˉ taˇ ve heˆ. Teˇ haiˬ hk'e te caˇ le, yawˇ teˇ k'awꞈ teh taˇ awˬ ca yuˬ caˇ la ve heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haiˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ te taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve k'oˆ ve yoˬ caˇ tuˬ ve. Chaw ngaˬ hui chaw awˬ to kaꞈ cawˬ ve le, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ maˬ awˬ caˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ to chi maˬ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ caˇ ve, iˉ shiˍ caˇ ve le, awˬ chi awˬ caˇ ve, shaˍ caˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ teˇ le teˇ kaˆ dawˬ ve awˬ caˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nyi ma ve caˇ tuˬ kaꞈ chaw yaˇ hk'aw cawˬ ve le. Nyi ma ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh, taˇ k'awꞈ laˇ ngaˬ hui nyi ma caˉ daꞈ ve tawˇ pa k'awꞈ laˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ, nyi k'o yawˇ k'o caˇ tuˬ hpehꞈ ve naˉ, dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ. Nyi ma caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ chaw oˇ awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ma caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˬ ve paˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve nyi ma caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ hk'e hpehꞈ ve. Tawˇ pa teˇ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw lehˬ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw nawˬ hkawˇ na puiˉ k'o, nawˬ ha lehˬ maˇ heˆ nyi ma caˉ daꞈ. Nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh nawˬ awˬ pon te puiˉ leh nawˬ hkawˇ na chehˇ k'o, awˬ pa e ha lehˬ ve, oˇ ve caˇ tuˬ, awˬ pa ve nyi ma caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ pa ve hkawˇ maˇ na puiˉ, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh awˬ pa yaˇ yaꞈ tawˇ kuiˬ te k'oˆ ve awˬ pa ve nyi ma caˉ daꞈ leh caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ nyi ma hk'aw g'a caˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Co ha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ co ha caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a. Co ha caˇ tuˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, chaw shaˉ hk'e dawˇ nyi-a mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ pa ngaˬ hui hpuˉ-e leh naˆ-e ve hkui nyiˇ hkeh k'o naˉ, oˇ nyiˇ hkeh cawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh co hpawˇ ceh taˍ daꞈ hk'e caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to leh teˇ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ leh bon maˇ lawˬ, liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, G'uiˬsha geh maˇ chehˇ leh, awˬ ha hpu sheh ve nawˬ maˇ cuˇ k'o, nawˬ maˇ caˇ chehˇ k'o, lehˬ, nawˬ hk'aw awˬ suhˍ shaˍ a loˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Oˇ teˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ ve hpoˇ, G'uiˬsha yawˇ ve ba tawˆ la ve teˇ hpaˍ nawˬ caˇ leh G'uiˬsha ba maˇ g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ca pa ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ to a caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ, nyi ma caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ cawˬ ve leh ngaˬ hui co ha caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve. Ca pa yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ hpaꞈ ceh maˇ heˆ kaˇ ceh shehˍ hk'e le k'o, maˇ nawˆ ceh k'oˆ chi awˬ shiˍ g'a nawˆ ve maˇ nawˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ hk'e htaˇ maˇ nawˆ shiˍ caˉ daꞈ yawˇ te tawˆ ve jaˇ. Teˇ tehꞈ awˬ hpaꞈ, teˇ tehꞈ awˬ hpaꞈ maˇ nawˆ shiˍ htaˇ awˬ shiˍ nawˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ nawˆ shiˍ ceh. Teˇ pawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ, nawˬ ngaˬ teˇ le kaꞈ awˬ shiˍ caˇ g'a ve iˉ shiˍ ceh te k'o, hk'aˬ htaˇ awˬ hkuiˉ kaꞈ keu piˇ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ bawˆ piˇ, iˉ kaˆ kaꞈ keu piˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ g'a leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ maˇ heˆ teˇ te leh awˬ ceuˬ teˇ cawˬ hk'e hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma chaˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ chaˇ-e laˇ, maˇ chaˇ. Iˉ shiˍ ceh chi k'o, teˇ kaꞈ maˇ k'o teˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ. le. Shaˉ maˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ shiˍ te lo iˉ shiˍ caˇ kaˇ leh iˉ shiˍ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ maˇ nawꞈ la awˬ hpaꞈ ceh cawˬ leh, le, yawˇ k'awꞈ teꞈ chehˇ leh yaꞈ hk'aˇ awˬ hpaꞈ ceh cawˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la, awˬ shiˍ paˇ k'ai te tuˬ leh, laiˉ hk'awꞈ te leh maˇ nawꞈ la, awˬ leh meuˇ k'o tuˬ baˬ leh awˬ suhˉ teˇ ceh k'awꞈ te tuˬ, tuˬ baˬ leh a miˬ tuˬ baˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ chi hk'e ve awˬ viˉ awˬ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ lo awˬ meuꞈ leh, teˇ tehꞈ maˇ dawˇ hpaꞈ maˇ dawˇ cehˬ ca nyi ceˇ. Geh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o awˬ meuꞈ ve shaˉ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ le. Yawˇ k'o awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve naˉ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ shiˍ taˇ nawꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Teˇ naꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo caˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a k'oˆ leh hk'a te chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, co ha hpawˇ a caˉ taˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ k'o maˍ laˇ chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui maˇ dawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi awˬ hpaꞈ ceh nawꞈ ve k'oˆ ma leh, teˇ taw Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw tuˬ a taw meh le, maˇ dawˇ hpaꞈ tuˬ leh meh ve ceˇ. Yawˇ hk'a dawˬ cuˇ caˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ a yuˬ leh yawˇ hk'a dawˬ yaꞈ taw tuˬ yawˇ meh ve hk'a g'a laˇ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a, maˇ dawˇ hpaꞈ k'oˆ hk'a peu maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ, yawˇ maˬ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ve maˇ dawˇ hpaꞈ chehˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ ve a tuˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve. Ca lo yawˇ htaꞈ shaˍ g'uiˬ k'oˆ tawˇ hpfuhˇ piˇ ve yawˇ yaꞈ taw tuˬ la leh, ca pa taw cawˬ lo maˇ dawˇ hpaꞈ ceh mawˬ ve k'oˆ na tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le. Maˇ dawˇ hpaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw bon liˇ shiˉ liˇ, g'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ ceh te chehˇ ve ceh. Awˬ ha hpu yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ca shawˍ awˬ ha hpu laꞈ shawˍ ceh cawˬ ve ceh. Lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo bon liˇ shiˉ liˇ te leh puiˉ ve ceuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hko tehꞈ kaꞈ, prophet ve chi kaꞈ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a mawˬ le. Oˇ, ngaˬ ve a mehˉ mvuhˇ hpu hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ca nyi htaˇ, laiˉ k'o laiˉ yaˇ k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ cawˇ leh a pehˉ meuˇ shiˍ chaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ kaꞈ, chi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo, ca lo cawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, k'oˆ gaˇ chaw awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ k'o, G'uiˬsha caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ k'awꞈ k'oˆ maˇ loꞈ e le. K'oˆ gaˇ chaw awˬ lehˬ k'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ lawˇ teˇ kiˇ ceh cawˬ k'o ngaˬ nyi htaˇ, ca pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo bon liˇ shiˉ liˇ te ve, g'uiˬ liˇ sha liˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui puiˉ ve ceuˬ teˇ ceuˬ le cawˬ. Chi awˬ hpaꞈ hk'e ceh mehˍ awˬ viˉ htaꞈ, awˬ shiˍ maˇ heˆ shiˍ le, awˬ hpaꞈ hk'e ceh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a hui gaˇ ve chaw awˬ shiˍ lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh, aˬ htoꞈ ma awˬ shiˍ ceh maꞈ cawˇ ceh ti k'o maꞈ cawˇ shiˍ ve daꞈ daꞈ hk'a nawꞈ la tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui apple shiˍ, hawˉ baˆ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ cehˬ lo awˬ shiˍ hk'a nawꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ maˇ cawˬ cawˬ leh awˬ hpaꞈ ceh nawꞈ la k'o, oˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ kaˬ kaꞈ hpiˇ a ve yoˬ le, hpiˇ a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ shiˉ le le, teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a awˬ hkuiˉ tuˬ ve leh keu chehˇ ve, ngeuˍ pfuhˍ chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'a shuˍ leh ngaˬ hui ngeuˍ pfuhˍ chehˇ ve, keu chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ oˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ, awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi maˇ k'awꞈ la law ve maˇ oˬ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ chi ngaˬ hui nyi htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ daꞈ jaˇ ve. Teˇ mawˬ aˬ htoꞈ ma maˇ nawꞈ la le, a shu htaꞈ cha le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cha laˇ, awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ cha laˇ, maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cha ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ yawˇ shiˍ ve ceˇ, awˬ yawˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ paw, yaꞈ k'awꞈ puiˉ ceh ve, haˉ pui te ceh ve, aˉ chuˇ te ceh ve, miˬ shaˍ daꞈ ceh ve, awˬ yawˇ shiˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui te cawˬ ve miˬ shaˍ yaꞈ k'awꞈ puiˉ ceh ve aˬ htoꞈ ma leh oˇ ve, ngaˬ hui nyi ma k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ leh, awˬ leh meuˇ awˬ hkuiˉ daꞈ ve miˬ guiˬ ceh cawˬ 30 pun 60 pun teˇ ha pun nawꞈ la ve. Peuˬ ma ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh ngaˬ hui te htaˇ, paˇ awˬ ngaˬ hui uˉ taw nehˆ teˇ maˬ ceh, shiˍ leh uˉ taw nehˆ teˇ maˬ ceh, na yuˬ leh, uˉ nawˬ lehˆ teˇ maˬ ceh ngaˬ hui shiˍ ve, taˇ hpehꞈ awˬ shiˍ awˬ na maˇ g'a ve. Chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo shehˆ hk'a cawˬ mehˍ. Leh shehˆ bawehˇ cawˬ ve, awˬ hk'aˬ hpawˇ ve, awˬ k'aw ji ve, leh awˬ hk'ehˇ tawˍ ve. Leh ca pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ca leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ca leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ. Tawˇ pa leuˬ nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma haꞈ ve k'oˆ chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ laˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ ve G'uiˬsha tawˍ ca chehˇ laˇ. Chi teˇ maˬ lehˬ, ca pa taw cawˬ ve ngaˬ hui nyi ma chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, oˇ G'uiˬsha hpu k'oˆ chehˇ tuˬ la le. Ngaˬ hui nyi ma k'oˆ chehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma cawˬ G'uiˬsha ve hko lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ti kuiˬ, awˬ yeˬ laˇ kuiˬ, awˬ shiˍ awˬ la kuiˬ, miˬguiˬ teˇ ngaˬ hui nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma chi maˇ oˬ ve 90% chi maˇ oˬ ve miˬguiˬ maˇ daꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve 10% ceh daꞈ ve k'o, 10% ceh ca pa taw, nawˬ miˬguiˬ ve aˬ laˬ hkeh shehˆ k'awˇ ceuˬ cawˬ ve geh le. Lehˬ, oˇ ve yaꞈ k'aw hkuiˉ cawˬ ve, aˉ vuiˬ te cawˬ ve, aˉ chu te cawˬ ve lehˬ, hk'e k'o chi shehˆ ceuˬ chi awˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ chi jaˇ. Teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, shu hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ kanˉ te tcuh tuˬ chi awˬ, 10% te cawˬ tuˬ ceh cawˬ lo maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Ca pa taw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la leh awˬ hpaꞈ ceh ngaˬ hui nawꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ lo teˇ nyi G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ ve paw jaw ngaˬ hui gaˬ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ g'a i tuˬ yoˬ. Lehˬ, awˬ k'awˉ leh gaˬ ve hk'e te chi awˬ shiˍ maˇ cawˬ. Ca pa taw nawˬ awˬ shiˍ cawˬ maˇ cawˬ hk'a te shiˍ hpehꞈ le. Laꞈ shawnˍ g'a maˇ heˆ, shiˍ hpehꞈ ve yaꞈ nyi kaꞈ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a hk'e te leh ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, hk'aˬ nyiˇ shiˍ nawꞈ la-oˬ ve ngaˬ hui hk'aw lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawˬ hk'aw cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ ve, maˇ teꞈ chehˇ laˇ ve, chi a nyi kaꞈ teˇ nyi nawˬ g'a tuˬ maˇ g'a tuˬ laꞈ shawnˍ chi nawˬ shiˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ le. Chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui awˬ shiˍ aꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ chaw neˇ haiˬ te tawˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, suh ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha mehˆ cuˬ suh ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha mehˆ cuˬ maˇ gaˬ ve awˬ shiˍ, teˇ pawˆ nyi htaˇ awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ, awˬ suhˍ shaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ te tawˆ ve kanˉ, neˇ haiˬ yawˇ te tawˆ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma pa taw le. Neˇ haiˬ yawˇ te tawˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, cawˬ ve Gaˍlaˍtiˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ kaˍ kaꞈ maˇ ve le chaw awˬ lonˉ ma cawˬ lo Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve Liꞈ hpu dawˇ awˬ hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, lehˬ cawˬ lo maˍ laˇ taˍ ve 19, 20 awˬ suhˍ shaˍ kanˉ teˇ hpaˍ htoꞈ ma cawˬ le ce, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve te, pehˬ ve tcuhˇ ve te, shaˉ hoꞈ taˍ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, ciˇ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ shiˉ la ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ bon pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tcuh dawˬ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ te k'oˍ te leuˉ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ lawn awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ neˇ haiˬ te tawˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ chi a shu caˇ tuˬ le. Neˇ haiˬ yawˇ caˇ ve, neˇ haiˬ yawˇ caˇ. Awˬ lawn shu neˇ haiˬ taˇ chehˇ htaˇ ngaˬ chi hk'aˬ k'oˆ le. Teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ, luˬ ve shehˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, yawˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha lo maˇ cawˇ ve te chehˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ. Neˇ haiˬ yawˇ caˇ ve, yawˇ ha lehˬ tuˬ, yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui neˇ haiˬ ve caˇ tuˬ ce, ngaˬ hui taˇ hpehꞈ tcuh ve teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ce. Ca lo cawˬ lo ngaˬ hui awˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ leh, kuiˇ luˬ behˬ tuˬ ve awˬ shiˍ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'e peuˬ liꞈ hk'e naˉ ve hkawꞈ hk'aw nyi htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha ve chaw yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve chaw, Laˇ huˍ liꞈ hpu hk'aw teˇ maˇ hkui haiˬ jaˇ tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu ve liꞈ hpu hk'aw chaw yaˇ te ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw kuiˇ luˬ behˬ tuˬ ve awˬ shaˉ awˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh taˆ la ve ceˇ. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ htoꞈ ma awˬ shiˍ nawˬ teˇ g'aˇ le, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ law k'o, lehˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw te tawˆ ve kanˉ, daꞈ ve awˬ shiˍ, awˬ hk'oˆ hk'aˆ ve awˬ shiˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ lehˬ, chi a caˉ daꞈ leh ngaˬ Gaˍlaˍtiˆ hkui naˆ ve 5 awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 5 ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ tcuh gaˇ tcuh ve, ha k'aˉ ve shu awˬ pon daꞈ ve te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu awˬ htaꞈ g'a puiˉ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nawˬ k'o, a shu ha lehˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ha lehˬ leh G'uiˬsha awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ caˇ tuˬ awˬ lawn ngaˬ hui Yoˇhanˬ hk'e naˆ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ htaꞈ uˉ te taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ mawˬ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ meuꞈ meuꞈ leh naˍ k'oˆ piˇ naˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ ma le. Lehˬ, yawˇ ve caˇ tuˬ chi, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, yawˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve, chaw caˇ tuˬ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ. Lehˬ, chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'a te tawˆ la ve a shaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ, G'uiˬsha caˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui nyi ma ve dawˇ sha kuiˬ, nyi ma ve ha lehˬ kuiˬ, nyi ma ve dawˇ sha kuiˬ chi, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ nawˬ yaˇ paˍ miˇ k'o nawˬ hkawˇ na yuˬ htaˇ k'o nawˬ ve nyi ma caˇ tuˬ, oˇ kaˬ lo ha lehˬ maˇ heˆ, dawˇ sha maˇ heˆ laˇ. Lehˬ, hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ yaˇ paˍ yawˇ hk'aw te tawˆ la leh nawˬ hkawˇ maˇ na puiˉ cawˬ, nawˬ ve caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Lehˬ, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ cawˬ lo, awˬ ha hpu awˬ shiˍ hk'aw hk'a te nawꞈ leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha yawˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve. Lehˬ, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, teꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ te tawˆ la shehˍ hpaˇ, teˇ haiˬ chi, Saˍtanˍ chi, suh ve awˬ shiˍ, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ te tawˆ la leh, yawˇ caˇ tuˬ awˬ pon chi hk'e te shehˍ hpaˇ le. Venˇ baˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, a htoꞈ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve awˬ hpaꞈ ceh maˇ awˬ leh, awˬ shiˍ maˇ awˬ ve maˇ cawˬ la le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ca ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ caˉ leh G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve, awˬ ha hpu sheh ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a tuˬ. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ a htoꞈ hpehꞈ la le, ngaˬ hui a shaꞈ chi naˆ hoꞈ ve, co a hpawˇ naˆ hoꞈ ve biˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˆ hoꞈ ve cawˬ chehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ve hk'oˆ yawˇ awˬ pon teˇ caˉ te leh tawˆ la tuˬ chaw tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ chi te hpehꞈ k'ai htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ baˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve awˬ pon cawˬ, G'uiˬsha kawˆ nyi htaˇ awˬ g'euˆ le. Yaꞈ nyi ngaˇ shu taꞈ ehˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ awˬ g'euˆ baˬ g'a. Chi pa taw awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a ngaˬ hui nyi htaˇ daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi nawˬ hk'e te mui a leh hk'e te chehˇ leh nawꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo laiˉ k'aw laiˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, tawˇ pa nawˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh nyi ma zuhˬ ve cawˬ gaˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o nawˬ g'a hpuˇ chehˇ chi, nawˬ dawˇ zuhˬ maˇ g'a k'awꞈ nawꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'a hpuˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ ha hpu sheh k'ai chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'o, kaꞈ lo tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shu caˇ ve maꞈ beuꞈ laˇ ve awˬ teˇ hpaˍ k'o g'a hkanˍ chehˇ awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chi nawˬ k'awꞈ tawˆ la. Awˬ ha hpu sheh leh hk'a biˇ chehˇ chaw teˇ g'aˇ, chaw hk'e te chehˇ leh hk'e te tawˆ la awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi ngaˬ hui te tawˆ maˇ g'a awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, chi awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'oˆ htaˇ awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ awˬ ha hpu G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui peu leh g'aˇ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shiˍ. Chaw yaˇ k'o haꞈ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ k'o cawˬ ve awˬ shiˍ ceh mehˍ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ceh, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'ai ve, ngaˬ hui leh daꞈ ve nyi ma, ngaˬ hui leh ngaˬ hui hpawˇ cawˇ ve ngaˬ hui hpawˇ leuˉ leh ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ chehˇ awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh cawˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ dawˇ a hk'e le, ngaˬ hui dawˇ a hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ la teˇ htaˇ, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai maˇ awˬ ha hpu awˬ shiˍ maˇ chehˇ awˬ ha hpu k'o. Chi pa taw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui a, awˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon te shiˉ te jaˇ, g'uiˬ liˇ sha liˇ te jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve teˇ hk'awꞈ, Miˉhkaˍ ka naˉ ve hkawꞈ k'awꞈ nyi a ve, ngaˬ G'uiˬsha teˇ taˇ piˇ tuˬ ve nuˇ paˍ lonˉ teˇ chu lonˉ g'a yuˬ laˇ tuˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ teˇ hpaˍ nawˬ hui g'uˇ cuˬ leh teˇ taˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ cawˇ dawˇ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui hk'aˇ suh dawˇ laˇ tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ le, nawˬ hui pawehˇ te chehˇ ve bon te shiˉ te teˇ ceuˬ le, ngaˬ dawˇ cawˇ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ la piˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha nyi htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ shiˍ maˇ mawˬ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hk'aw lo nyi ma taˍ nehˬ ve, nuˇ nehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, teˇ chi nawˬ Miˉhkaˍ liꞈ hk'aw hk'a k'oˆ le, nawˬ nuˇ paˍ lonˉ yuˬ laˬ kehˉ shu htaꞈ ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ chi nawˬ hk'aw maˇ mawˬ a, G'uiˬsha k'oˆ ve. Nawˬ nuˇ paˍ lonˉ tuˉ taˇ chehˇ ve bon liˇ shiˉ teˇ te chehˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, shu awˬ hk'aw dawˇ nyi a shaꞈ teꞈ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a ve G'uiˬsha. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpaꞈ maˇ cawˬ maˇ heˆ. Oˇ kaꞈ cawˬ awˬ hpaꞈ awˬ hk'aw lo puiˉ ve ceuˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ leh Awˬ ha hpu bon liˇ shiˉ liˇ te ve g'uiˬ liˇ sha liˇ ngaˬ hui yawˆ yan leh te teˇ hpaˍ g'a cawˬ. Chi geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ shiˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve lehˬ, chi maˇ nawˬ hk'aw ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ te k'ai ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ k'o lo chi pa taw ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo ngaˬ k'oˆ teˇ hpaˍ suh tcuh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hpanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ hkiˇ jaˇ hkiˇ awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ keu-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh teˇ hkawˇ na yuˬ htaˇ a htoꞈ ma loꞈ la le. Nyi ma uiˍ mvuh ve, caˇ meuˍ ve, pehˉ ve lehˬ, maˇ daꞈ ve te ve, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le yawˇ hui hk'aw lo loꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ yaꞈ nyi hk'a shuˍ dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve ngaˬ hui caˇ la ve neˇ haiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh, neˇ hk'aw yaꞈ la ve hkui-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, a naˍ g'awˬ hk'a peu-eˬ, maˇ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ k'oˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Awˬ ha hpu chehˇ leh, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ te leh dawˆ pehˍ ve yoˬ. Teˇ chi a ka ve awˬ taˍ taˇ yonˍ tuˬ loˍ ve awˬ teˇ hpaˍ, chi a lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh chi ngaˬ hui a htoꞈ ma le teˇ g'aw yuˇ aꞈ yonˍ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ htaˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ ti k'o a htoꞈ ma, haꞈ pehnˇ ve awˬ daꞈ ve a htoꞈ ma cawˬ le. Caˇ daꞈ ve, a shu k'oˍ te lo pehˉ daꞈ ve lehˬ, nyi ma daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve chaw hpawˇ, chaw hpawˇ chi hk'e ve, teˇ g'aˇ ha lehˬ ve chaw hpawˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh awˬ shiˍ, neˇ haiˬ hpawˇ ve awˬ shiˍ a htoꞈ ma cawˬ le. Nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve lehˬ, dawˇ teˇ gaˇ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ chaw hpawˇ ha lehˬ ve htaˇ, kaˇ hk'aw ceh nyi hkawˇ yehˬ ve, dry ve cawˬ ha lehˬ ve, peace ve cawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve le. Chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw hpawˇ a htoꞈ ma cawˬ le. Dawˇ sha ve cawˬ k'o, dawˇ haˍ ve, kawˆ ve le. Hk'e k'o, tawˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ve, yeunˇ hkanˍ hpawˇ k'o, chaw hpawˇ maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le, nyi ma ngeh ve, nyi ma chaweh ve le, chi teˇ hpaˍ cawˬ ve. Ha k'aˉ ve k'o, chaw hpawˇ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ cawˬ ha k'aˉ ve, chaw hpawˇ cawˬ hawˉ ve mehˍ ve le. Hk'e k'o, nyi ma vaiˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo naˬ mvuhˇ naˬ teh te piˇ ve shu aꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o, chaw hpawˇ k'o ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ, chaw hpawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, le chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, lawˇ hpaˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, hk'e k'o ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw hpawˇ k'o ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw hpawˇ k'o nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ k'o, chaw hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh nyi ma uiˍ mvuh ve cawˬ ve, shu aꞈ suhˉ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw hpawˇ a shu awˬ to g'aˇ ve cawˬ k'o, chaw hpawˇ a shu awˬ to awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca shaꞈ teꞈ k'o, leh a shu awˬ to kaꞈ maˇ g'a k'oˆ, a shu awˬ to awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Venˇ baˆ chi pa taw cawˬ lo G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh chi hk'e te ngaˬ hui pehˬ g'a ve, teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve k'oˆ chi teˇ maˬ cawˬ. Nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ le, awˬ hk'aw hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, g'uˇ suhˍ yeunˇ hkanˍ ve, ha k'aˉ ve, daꞈ ve te ve k'oˆ cawˬ. Awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ cawˬ htaˇ, shu awˬ pon yeunˇ hkanˍ ve, ha k'aˉ piˇ ve shu aꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve te piˇ awˬ ceuˬ tawˆ e ve le. awˬ htaꞈ hk'awˇ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ shehˆ ceuˬ cawˬ k'oˆ maˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve shuˍ ngaˬ hui taˍ nehˬ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ laˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve. Peuˬ maˬ chi pa taw cawˬ, ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ 3:28 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 3:18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve ceˇ. Maˇ beh faˉ ceˇ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˉ te leh shu htaꞈ k'awꞈ ba piˇ chehˇ k'o, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve hponˇ ngaˬ hui hk'aw maˇ la leh, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ teˇ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve maˇ heˆ, yawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ shehˍ hpaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tawˍ hk'a gaˬ teˇ nyi teˇ le ngaˬ hui uˉ peunˍ tcuh htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha bon liꞈ shiˉ liꞈ ceh te chehˇ leh, teˇ G'uiˬsha liꞈ ceh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh, ngaˬ hui puiˉ ve ceuˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkui laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o, hk'e hpehꞈ tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la pa taw, awˬ leh meuˇ laiˉ pawˆ G'uiˬsha nyi ve, dawˇ a ve, awˬ leh meuˇ maˇ nawꞈ la pa taw, caˇ paˍ ve laꞈ sheh k'awꞈ te luˬ te sheˆ ve g'a kaˍ ve. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh tuˬ leh a miˍ tuˉ baˬ. Ngaˬ pa a miˍ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, tuˬ ve hkanˍ ve, hpeh bawˬ ve, teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ. Venˇ baˬ ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ suhˍ ngaˬ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ tawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi, nawˬ, ngaˬ peu chehˇ ve G'uiˬsha chi, nawˬ nyi bawˬ laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ leh nawˬ hk'aˇ suh nyi bawˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve. Chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ daꞈ tuˬ a yeˇ jaˇ le. Nawˬ chaw chi teˇ g'aˇ nyi bawˬ ve, caˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh caˇ ve nyi bawˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ hkawehˇ ve nawˬ lawˇ hpaˆ uiˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ geh hk'a geh hkawehˇ leh lawˇ hpaˆ uiˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ teˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha le. Awˬ suhˍ shaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ g'aꞈ leh nawˬ hk'aˇ suh awˬ g'aˇ piˇ laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ mehˍ. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve maˇ. Chi pa taw cawˬ ngaˬ sheh k'oˆ peuˬ ha awˬ shiˍ leh awˬ suhˍ shaˍ awˬ shiˍ nawˬ nyi nyi teˇ hk'aˬ hk'e taw peu daꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ peuˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha chi ngaˬ hui a teˇ nyi le le nawˬ chi yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ nawˬ geh caˇ gaˇ ve le. Chi pa taw nawˬ hk'aw lo cawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ teˇ hpaˍ cawˬ teˇ le le nawˬ k'awꞈ G'uiˬsha caˇ tuˬ piˇ. Teˇ haiˬ ve awˬ taˇ hpehꞈ tcuh ngaˬ hui a le. Chi pa taw k'oˆ teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ le, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ teˇ g'aˇ le maˇ heˆ k'o, tawˇ maˇ fiˍ dawˬ leh fiˍ awˬ laꞈ sheh k'awꞈ suh ve cawˬ, oˇ ve teˇ haiˬ caˇ tuˬ ve teˇ haiˬ laꞈ sheh k'awꞈ suh ve k'oˆ ve, yawˇ teˇ haiˬ caˇ k'ai ve, yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ caˉ daꞈ leh tuˬ yehˬ te leh, fiˍ awˬ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ te leh, teˇ haiˬ dawˬ ve, chaw yaˇ ve teˇ haiˬ cawˬ awˬ suhˍ shaˍ cawˬ ve chaw hk'aw chehˇ ve teˇ ma te le. Kanˉ te ve awˬ ha, chaw teˇ haiˬ g'a geh laˇ k'o, shu aˬ htoꞈ ma juˇ teˇ chaw juˇ k'awꞈ g'a maˇ naˍ maˇ heˆ leh, teˇ haiˬ g'a te laˇ k'o, kaweh teˇ g'aˇ hk'e te caˇ g'a shu teˇ haiˬ g'a ve laˇ. Maˍ kuˇ ka naˉ ve ngaˇ k'o teˇ haiˬ ve leh, heh nyaˇ chaw teˇ g'aˇ shu caꞈ shu kaꞈ yuˬ hpehꞈ maˇ g'a piˇ, yawˇ hui yawˇ gui htuꞈ ve k'o, le chi pa taw, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ haiˬ maˇ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve laˇ k'o, k'oˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ hk'e te caˇ g'a shu ve. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo teˇ haiˬ chi awˬ suhˍ shaˍ cawˬ ve chaw hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ ve mawꞈ k'aw ngaˬ yehˇ ve mehˍ, nawˬ ve mawꞈ k'aw ngaˬ yehˇ leh fiˍ dawˬ yawˇ dawˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ dawˬ maˇ heˆ. Le yawˇ nyi hk'aˇ suh yawˇ dawˬ ve yawˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve nawˬ k'awꞈ chehˇ. Venˇ baˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tawˆ cehˬ hkui ve hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ nyi le teˇ g'aˇ le nawˬ la piˇ-oˆ. A shawˉ ve laꞈ ka taˆ ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ shawˉ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi shiˍ suh tcuh. G'uiˬsha geh chehˇ teˇ geh le, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh tawˇ hpaˆ na e leh, yawˇ htaꞈ nyi ma a hkaw-anˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui neˇ caˇ tuˬ hpehꞈ leh, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha yawˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ teˇ maˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˇ tuˬ hpehꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o neˇ caˇ tuˬ hpehꞈ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, leuˆ tuˬ ve nawˬ ngaˬ hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ, ngeh cawˬ ve teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh, teˇ geh piˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ ve k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hk'e k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ ve htaˇ, a loˍ htawˇ teˇ maˬ pa ve 354 maˬ, 354 maˬ.